Bonjou, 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 bonjou. Bonswa osi, piskè ni moun ki ka gadé émisyon-la a pati dè 5h30 di swa. Alò, yo ka di an fransé 17h30. Alò, an ka salyé zòt, si zòt si lawout, zòt ka pòté mannèv, an sav zòt ka pòté bon mannèv pou nou té rivé pou gadé émisyon a zòt. An ka salyé tout moun. An kay déja pa koté Marigalant, piskè Marigalant sé la lonbrik an koupé, sé la i téré. An ka voyé on bonjou pou Charlotte, ki sé lamatè-la, an ka voyé fòs pou'w. Osi byen pou Germanie, ki lé patè an mwen, an ka voyé bonjou pou zòt, an ka di zòt kenbé, lafanmi Ti Malon an jénéral. É la nou palé dè Ti Malon, fò nou palé dè siwa, piskè an ni on sous a siwa dan mwen ki ka koulé, an venn an mwen, an san a siwa ka koulé, piskè sé papa an mwen ki siwa. Donk, anfen, dizon, i ka pòté non a papa'y, donk manman'y sé on manzè siwa. Alò, an ka voyé bonjou ba tout lé Siwa an jénéral, kèlkèswa sitiyasyon jéografik a zòt, an ka voyé bon fòs pou zòt, an ka di zòt kenbé. É ni on madanm, éfèktivman, i branché la, i sav, an ka voyé bonjou la pou'y, Constance. Sé kouzin an mwen osi. An ka voyé bonjou pou'w, an ka di'w kenbé rèd. Moun ki konnèt Constance, di Constance, ében, alé voyé fòs la pou'y. Ében, bonjou a zòt tout. Lafanmi, pa koté Échil, sé paskè an ni Échil an san an mwen osi, piskè lamatè an mwen sé on manzè Échil. An ka voyé bonjou ba tout lé Échil, kèlkèswa la zòt yé, é adan Échil, ou ké twouvé lé Manijan. An ka voyé bonjou ba lé Manijan, an ka di zòt kenbé rèd é pa moli. Nou ka viré Lapwent pou voyé bonjou ba tout sé moun-la ki rèsponsab a komin-la, moun ki ka fè komin-la vansé. Bangou, an ka voyé fòs pou'w, piskè sé pa rapòt a'w, ében, komin-la la, nou ka voyé fòs pou moun ki alantou a'y, lé konséyé, tout sa ki ka fè fonksyonné. Bonjou, bonjou, bonjou. É pou nou ay an vant a bèt-la, paskè la, sé ni moun ki ka atann, ni moun ka véyé, moun ka sipòté pou émisyon-la é kontinyé rézistans a'y, ében, an ka di zòt mèsi anpil. Labann dè Arijàn, an ka voyé fòs, piskè Arijàn, ében, sé li avè Geoffroy, ében, Léonidas, ében, sé yo ansanm ki ka pèmèt yo dè fè zòt vwè sa ki ka pasé an vant a bèt-la. Nou pa ka oubliyé Fabrice Mitel ki ka voyé émisyon-la ba zòt. Anfen, sé tout on bèl ékip é ki byen òganizé, ki ka fè zòt vwè émisyon sòti rivé. An ka di zòt mèsi, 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 mèsi anpil. É nou kay vwè. Alò, si sé mwen palé, si sé mwen pé di bonjou, piskè ni onlo moun pétèt an ka oubliyé osi, sa ka déja pozé sèten pwoblèm, yo ka di an ka toujou non a li menm, é mwen ki fidèl a'w, an pa atann zòt ka voyé bonjou pou mwen, ében, an ka di zòt, ében, paskè sa ké long, sa ké trè long, sa ké long. Ou ni Patrick Nègre pa koté Gozyé, ki on nòt ankò, an ka di si zòt bizwen tann émisyon, zòt bizwen sav tout sa ki ka pasé konsènan émisyon Sòti Rivé, zòt pé apélé, zòt pé kriyé Patrick, é i ka ba zòt dépi A jiska Z dè émisyon-la. Alò, sa sé dé fan, é nou té konsyan koté sé moun-lasa. An ka rèsté toujou asi réjyon pwentwaz la, piskè sé la nou yé. An ka voyé on bonjou pou Maurice Noël, kè zòt ni okazyon dè vwè. É an pé menm di kè sé on gran istoryen. Paskè biten, boug-la ja montré nou, sa pa ni non, mé ni okazyon ankò travay, piskè ni onlo biten i fè mwen dékouvè, é zòt menm té satisfè. Sé boug ki toujou pran koudmen. Poukwa la koté sit? Dèyè do mwen, sé Memorial Act. É a pa pou sa an vin, piskè nòmalman nou dwèt fè on émisyon apwofondi asi sa, mé tout sé on kèsyon dòganizasyon, ni kon okazyon dè palé dè'y. Mé an vin rankontré on madanm, é yo ka di défwa, ou ka maché si on zèb, ou pa sav sé on rimèd. Madanm-la la, i fè, i palé, i ékri, sé on makè, é i ka maké kréyòl, i ka maké fransé, an pa osi i ka maké anglé osi, mé i ka okipé enpé dè péyi a'y, dè sa ka pasé an kaz a'y. I ka palé dè Mas a Sen-Jan, kannaval ja pasé, mi-karèm sòti pasé, mé sé pa on biten kè nou ké pé palé yenki an péryòd a kannaval, paskè sa sé on istwa, sé on biten ki maké, ka fè, ki maké Lagwadloup. Donk, ou pé pa pa palé dè sa tout lanné-la. É an ka di, fè zòt ké pwokiré zòt sa. Sé Jacqueline Birman Setor. A, yo ka di, a, wè, an ja wè madanm-la, i té si tèl télévizyon, sé vré, sé vré. É wi, éfèktivman, nou pa ni zafè èksklizivité, nou sé fè enfòmasyon pasé. Donk, an vin wè'y, é i ké palé ban nou, i ké èspliké nou, piskè la nou pati pou 45 minit, pou èspliké lapopilasyon. Mwen di 45 minit, mé 45 minit menm ké two kout ba'y. Piskè biten kè madanm-la tini a di, é an ka pansé kè nou dwèt ké fè sa an dé volim. An kay rankontré'y, piskè an pé pa palé an plas a'y, é ké di zòt tou sa kè i ni a di an vant a'y. Nou ka kontinyé balansé mikwo nou. Manmi, kouman nou fè? An la ka kenbé, an ka vwè'w bèl, byen, an ka vwè kè anba la, sa ka fè'w di byen. É dépi ou rètounen vè nou, sé sa ka konté. Wi, an la. Yo, kon moun lontan té ka di, ou frèch kon zépina ki planté an kaka. Konnèt sa, ou? Mwen konnèt ou frèch, ou bèl kon zépina ki pousé an kaka. Dakò. Byen, alò mwen kontan kè mwen ansanm avè'w, piskè ni on bon moman ka palé dè Maurice, dè rankontré'w, é sitou la, wè, ka vwè on moun ka fè on travay ki pozitif. Donk mwen, wòl an mwen, sé dè kontinyé an sans-lasa. Alò, ban nouvèl a'w, ki moun ki Man Birman, ki moun ki Man Setor, ki moun ki Jacqueline? Ében, an kay byen. An ka vwè nou adan on lyé ki enkontounab, bèl vi, bèl lanmè, moun kontan la yo yé la. Donk, que demander de plus ? Mwen osi an kontan. É pou nou palé dè liv-la, ében, nou ni on pakèt biten a di, ou ja konprann sa. É kanta Maurice Nourel, ében, an ka voyé on bèl bonjou ba'y é pou Martine, madanm a'y, davwa rankont an nou, Maurice Nourel é mwen, sé vrèman tout on istwa. Maurice Nourel achté liv-la, Masasen Jan, adan on librèri, é lè i vwè non an mwen sé Setor, i di, o, mé fò an rankontré madanm-lasa. Madanm an mwen, non a'y sé Setor. Ében, i fè nou fè konésans, é dèpi, nou pa ka lagé nou, nou ja fè onlo biten ansanm. Mi vandrèdi 11, adan simenn a maké palé kréyòl, lang kréyòl, mi nou kay bouré adan lisé Bainbridge èvè zélèv, ké ni dé klas ki ké rankontré nou, nou kay fè on mini konférans, ké ni Maurice, ké ni Louis Colomb, ké ni Jean-Marc é mwen menm, é nou kay fè on travay entérésan, é sé zélèv-la yo dèmandè. Dakò. Ola lonbrik a'w koupé, ola i téré ? Ében, mwen sé moun Lapwent. É sé davwa an moun Lapwent ki fè an enmé Lapwent konsa. É an ka di vrèman woulo bravo pou tou sa Lapwent ka fè, pou tou sa minisipalité-la ka fè pou Lapwent pé ka sanm on biten. É fò yo kontinyé vansé an chimen-la, kontinyé adan menm sans-la, davwa ni onlo travay ankò a fè, en. Mé Pari pa bati adan on sèl jou. É kiltirèlman, Lapwent osi ka voyé'y monté. É lè ou vwè an mandé Lapwent on koudpous, on koudmen, an ka touvé'y. Alò, mèsi osi pou yo. Dakò. Wi, nou kay koumansé sijé-la rapidman. Ka ou ka pansé dè jénès an nou jòdi jou, kè nou ka vwè ? Ében, lè nou ka palé dè lajénès, moun yo ka pansé anki lajénès sé anki sa i négatif. Mé tout jénès pa négatif. Lajénès sé on péryòd dè lavi ki ka fè ki oubyen ou byen an po a'w, oubyen ou pa byen an po a'w, oubyen ou bon, ou byen an tèt a'w, oubyen ou pa byen an tèt a'w. Lè ou ka mété tou sa bout pou bout, ou ka rann vou kont ki pétèt tini on franj a sosyété-la ki kay mal, ki an kenkons. Mé ni onlo jenn ki ka fè onlo biten an péyi-la, é an ka di woulo bravo pou sa ki ka fè onlo biten ki bèl, é an ka mandé séla ki pétèt mal é ki ka pansé kè moun pa fè ayen ba yo, fò yo pétèt bwété, arété bwété, éséyé gadé douvan, é gadé chans-la yo ni dè ni solèy-la anlè tèt a yo, é éséyé di, mwen enmé péyi an mwen, mwen enmé moun a péyi an mwen, fò an maché dwèt, é fò an éséyé touvé pétèt on chimen pou mwen pé pran, ki pa obligatwaman chimen-la an ka pran la. Man, nou vin koté sit, donk nou pé di kè sé Mémorial Act, on lieu symbolique. Mémorial Act sé dézyèm kaz an mwen. An isidan toultan. Sé moun a Mémorial Act la, yo ja konnèt mwen pa kè aprézan. É an ka di yo, tou sa an ka fè èvè Mémorial Act, a pa pou mwen, an, sé pou lapostérité, pou lajénès, davwa kòm an pwofésè fransé a Bainbridge, ében, an ka travay èvè étidyan a BTS, an ka travay èvè zélèv ki an pré-bak. É tou sa an ka fè, sé zélèv-la ka di mwen mèsi. Pa pli ta ki yè, an té isidan avè 43 étidyan a BTS CGO, sétadi kontabilité jesyon, é BTS SIO, moun ki ka fè enfòmatik, sé étidyan-la té kontan. Yo té kontan la, é tou sa yo vwè, tou sa yo aprann, ében, yo di mwen, madame, ça nous enrichit. É an té oblijé di yo, eh ben, maintenant que vous avez vu, vous pourrez dire à ceux qui pensaient que le Mémorial Act n'était pas nécessaire, que vous, vous en avez profité et que c'est quelque chose de très nécessaire. Yonn di mwen, madame, laissons parler les gens. D'accord, laissons parler les gens. Alò, nou vin pou liv-la kè ou ékri la. Nou sav kè ou sé on moun ki enmé mas. Nou pé fè on diférans dè mas é kannaval ? Ou sav, péryòd a kannaval ka réyini tout kalité gwoup a kannaval. Sétadi ki gwoup a po, ki gwoup a kès klè, ki gwoup a senté, ki gwoup a mizik mas gwo siwo kon voukoum, kon tèl voukoum, ki gwoup a ti mas, ti bann ti mas, kon mas Moul Masif é dòt ankò. É fò pa nou oubliyé, sé Ayisyen-la ki an Gwadloup osi dépi dé lanné é dé lanné, ni sa ki fèt an Gwadloup. Lè ou vwè yo avè rara yo an lari-la, sé kannaval Gwadloup osi. Ében, tout sé gwoup-lasa an sòti sité la, tou sa yo ka sòti an menm péryòd-la. Mé yo chak yo ka fè biten a yo an jan a yo. É sé on richès pou péyi-la. Ki yo adan on gwoup ou adan on dòt gwoup, tout sé moun-la, yo ka fonksyoné an menm jan-la, an menm larèl-la. Sa yo ka fè, sé fè tou sa ki tradisyonèl, tou sa ki tan nou, yo ka fè'y vansé. É sé sèl biten an pé di yo woulo bwavo. Mwen adan on Masapo, mas an nou dè Chovel. Mé a pa pou otan an ké kraché anlè dòt kalité mas. Pou mwen, ki Masapo, ki mas a Kès Klè ou lézòt, yo tout yo ka fè on travay pou kannaval Gwadloup. Sé si kè nou pa adan menm larèl-la, nou pa fè menm biten, nou pa ni menm lèspri-la. O nivo dé kostim, o nivo a mizik-la, ni on diférans, fò admèt sa. Mé nou tout, nou ka travay pou la Gwadloup, pou le patrimoine culturel guadeloupéen. Alò, poukwa ou ékri liv-lasa é ki mésaj ou té bizwen fè sòti pasé? Bèl kèsyon. Mas a Senjan, Kannaval Gwadloup, liv-lasa. Ében, sèl biten an pé di zòt, i vin on bib. É sé moun ki ka di mwen, mé aprézan, liv-lasa enkontounab. Mwen, sa an té vlé fè o dépa, sé té tou senpleman mété si papyé pou lé jénérasyon fiti, pou sa pa disparèt, pas mwen menm pa étènèl. An té vlé, an kèlkèsòt, lésé dé tras a sa ki té ka fèt an tan lontan. Davwa, Mas a Senjan sé on gwoup ki fèt avan la Seconde Guerre mondiale. É kòm i fèt ni trè lontan, mé fò nou té fè on istorik a gwoup-lasa, on istorik a kannaval an Gwadloup. É pou nou té pé konprann ola sa sòti, ola nou alé é ola nou kalé. Davwa kannaval-la nou ni jòdijou-la. Mé si Mas a Senjan pa té ègzisté, mé nou pa té ni kannaval-la nou ni la, en. É an tout jan ou pé gadé, ou ka miziré longè a chimen-la ki fèt la, ou ka rann vou kont ki sé gwoup a po-la, yo ka suiv dirèktiv a Mas a Senjan. É lè ou gadé mas Moul Masif èvè sé ti mas-la, èvè mas lèd, ou ka di, mé Mas a Senjan té ka fè sa lè maten, lè i té ka fè mas maten. É lè ou gadé ki gwoup ki ka fè gwo siwo, ki gwoup ki ka fè bèl bèbèl, mé ou ka di, mé menm si yo pa ni menm kostim-la, mé yo ka fonksyoné menm biten. Davwa yo ka fè réinyon, yo ka fè réinyon kostim, yo ni moun ki ka okipé dè finans a yo, donk moun ki ka fè trézòri, yo ni on larèl pou yo suiv, yo ni on jan pou yo yé an lari-la, yo pa nenpòt ki jan. Lè ou vwè on gwoup kannaval ka pasé an lari-la, mé a pa on gwoup a dézòdyè, a pa moun ki ka fè nenpòt ki bétiz, sé moun ki ka fè sa ki dwèt èt fèt, dans la droiture. Épi yo ka défann on pozisyon. Ében, tou sa, Mas a Senjan aprann nou sa. Alò, mwen ka rèvin anlè sa i fè ki mwen maké Mas a Senjan, Kannaval Gwadloup. Alò, jisteman, avan ou palé sa ki maké, fè sèt kèsyon-la, sa ki rèjwenn sa ou ka di nou osi, èskè sé té on nostalji d'antan? A pa té on nostalji, mé sé té on nésésité. Fò té maké Mas a Senjan. É mwen, an koumansé ka maké tou dousman réminisans an mwen, souvenir d'enfance an mwen. Épi, on jou, an pran la désizyon dè fè'y sòti, dè édité'y, davwa an té ka tann moun ki té ni bòn entansyon, en, mé ki té ka pasé akoté a lavérité. Té ni dé biten ki yo té ka di ki pa té jis, ki pa té vrèman pawòl vérité, pawòl senk é kat, kon yo ka di pawòl nèf. Alò, an di, bon, kòm an ka tann biten-la ka débòdé tibwen, a pa ègzaktèman sa mwen té konnèt, an ké fè on travay maké, é an ké fè entèvni moun ki pi ajé ki mwen é ki konnèt ankò plis ki mwen. É sé konsa, an ay vwè sèten moun, é donk, an té ni, an kèlkèsòt, moun kon Stéphanie Plocos, ki té ansyèn kuizinyè a la Gwadloup, moun kon, pa ègzanp, Ismaël Marzans, ki on komandè dè léwòz o komandman Passy-Magaya. Épi, fò pa nou oubliyé osi, on boug ki maké mizik a Mas a Senjan asi papyé. É boug-lasa, ében, i doubout pikan, i byen vayan, é an ké palé dè'y toutalè. Dakò. Ou ka vwè, pou té fè sa, fò té fè on sanblé a pakèt moun. É sa mandé anlo tan, sa mandé anlo rèpriz adan tou sa ou té ka fè la, réfléchi anpil. Ében, an té oblijé non sèlman maké sa an té konnèt, mé ay chèché foto, ay chèché ransèyman maké. Mé pa té ni liv, pa té ni liv asi kannaval, pa té ni liv asi Mas a Senjan. É an té oblijé fè èvè sa an té ni, les moyens du bord. É donk, an té ka palé dè Fernand Gabriel toutalè-la. Fernand Gabriel, sé on boug ki mété mizik a Mas a Senjan asi papyé. É mi papyé-la, zò ka vwè mizik-la asi patisyon. Ében, sé on boug ki té on gran mizisyen, i travay onlo. I travay èvè onlo moun ki té ka fè mizik dans le monde entier. É onlo moun an Gwadloup konnèt misyé, sé té on batè émérit. Sé on batè émérit. Pas batri a'y la toujou, é misyé té ka kontinyé pa ni lontan ba moun lèson. É tou sa an mété adan liv-la, ében, sé biten moun di mwen, biten moun té konnèt, é moun ki té fyab, en, moun ki sèvi témwen. Témwanyaj hopanpanm. É tin moun an kouté osi, dé moman an té ka éséyé vwè si sa yo té ka di té ka sanm, é dé moun ki pa té konnèt yo ditou té ka di lé menm choz. Sa ki vé di ki té ni on vérité adan sa yo té ka di. Donk, an mété si papyé foto. Alò, laméri Lapwent édé mwen adan démach an mwen, adan wouchach an mwen pou zafè foto-la. Mwen menm, an té ni dé ou twa foto, an mété yo osi. Épi sé témwanyaj-la, épi istwa moun té ka rakonté, anèkdòt, épi onlo dòt biten. Kòm an sé on chèchè osi, davwa an ja maké on tèz a plis ki 600 paj, donk an té sav osi ki démach mwen té pé fè pou biten mwen té abouti. Ében, pwojé-la abouti osi èvè onlo kèsyon an té ka pozé mwen, réflèksyon. Ki té non a sé moun-la ki té adan mas-la? Ki chanté yo té ka chanté? Ki kostim yo té ka fè? Lè 31 désanm, ka yo té ka fè? Ola yo té ka alé? É sé konsa an vin palé dè ben démaré. Mé ni onlo biten adan liv-la. Liv-lasa, i rich toubònman. É sé moun, lè yo ka li, yo ka di mwen, a, a pa on liv si kannaval, non. Sé on liv si istwa a la sosyété de la Guadeloupe, é an patikilyé a sosyété Lapwent. Dakò. Mé ka i ka rèsté aprézan dè mas a Sen-Jan? Ében, moun a mas a Sen-Jan, séla ki té pli vyé la, yo pati, yo monté an Galilé, kon yo ka di, yo ja mò. Mé ni fanmi a yo ka rété. Tini jenn osi ki té adan mas a Sen-Jan é ki jòdijou, menm si yo ni on sèten laj, mé yo vivan toujou. É sèl biten an pé di, névé a Turenne, jistèman, ében, yo ban mwen on pal. É yonn adan yo rakonté mwen dé biten ki vrèman raplé mwen jénès an mwen lè an té timoun. Davwa lè an té ni 6, 7 an, an té ka vwè mas a Sen-Jan té ka pasé. Mé kòm an té on tifi, donk an pa té adan mas-la, an pa té adan mouvman-la. Frè mwen té ka suiv yo. Tout ti boug a katyé-la té ka pati dè kou vwè mas-la té démaré a 3 zè dè laprémidi. Kon manman mwen té ka di, dè kou vwè kannaval koumansé, tout manman gason pèd gason a yo. Sé ti boug-la té ka rètouné, lè solèy té ja kouché. Ében, ni onlo biten névé a Turenne rakonté mwen, Kòlbè, an ka di Kòlbè bonjou pandan an ni lokazyon dè fè'y, an ka di'y mèsi. Ében, sa édé mwen énòméman osi pou vansé. Davwa li sé on ti boug, donk i té adan mas-la, é tini dé détay kè i té ka posédé, kè mwen an pa té ni. Vwala. Èskè ou ka di, adan liv-la kè ou ékri la la, sa pé fè référans é sèvi baz pou jenn? Liv-la mwen maké la, ni on pasaj adan ki pé fè référans a jenn. Dayè, tout ka fè référans a jenn. Davwa, tini jenn, lè yo li liv-lasa, yo ka di mwen, oh, mais je ne connaissais pas tout ça, je fais mas, mais il me manquait des éléments. É ni on jenn, jistèman, ki kay entèvni avè nou vandrèdi a Bainbridge, non a'y sé Mike Aubisson. Kiltirèlman palan, ti boug-la, i douvan. I douvan menm, davwa i li liv-la, é i jous vin prézanté liv-la èvè mwen a Rémy Nensouta on jou. É vandrèdi, i kay douvan kanmarad lékòl a'y, paskè i an tèminal, en. I kay douvan kanmarad lékòl a'y, é i kay palé ankò dè liv-lasa. É pou li, liv-lasa sé on bib, liv-lasa plen ransèyman, é i kontan richès-la sa pòté ba'y la. Mé ni dòt jenn, yo ka mizi an mizi touvé ransèyman adan liv-la, é yo kontan. É té ni on jenn, an té ni an prèmyè a lépòk, é i té di mwen, madame, le mas a changé ma vie. É i adan liv-la, i ka palé, i ka di an kijan mas-la chanjé vi a'y, é i ka di kijan i té adan mas Kaklé, é kijan i touvé on père de conduite. Davwa i té on ti jan dézòdyè, i pa té ka kouté pon moun, i pa té ka rèspèkté pon moun, é i di mwen lè i rantré adan mas Kaklé, i té parmi les fouettards, i té dans la dernière lignée, i té tèlman kontan, tèlman fyè dè pòté mas a'y alé, ki fè on jou, i di, ében, fò i kouté sa sé moun-la ka di'y la, lè yo ka di'y, il faut être calme, il faut respecter certaines choses, ében, i mété'y ka rèspèkté tout biten. É i di mwen, mas-la chanjé vi a'y. Dakò. Alò, Man Birma, mas a Sen-Jan, piskè nou tout ka kriyé mas a Sen-Jan, èskè sé té Sen-Jan ki té kréyatè mas-la? Ka Sen-Jan té yé ègzaktèman? Ében, mwen, an té konnèt Sen-Jan, É an té ka vwè'y anlè on motosiklèt, i té ni on sèl janm. É sé Ismaël Marzans ki di mwen ki Sen-Jan té kréyé on mizik yo té ka kriyé mizik Léwòz Gwoka. É a lépòk, i té ka jwé sa anlè gwo tanbou. É sé té mizik a kannaval. É Sen-Jan té ja mizisyen avè gwoup-la. Mé on jou, i fè on aksidan. Davwa i té ka ouvè mas. Mé avan i té ouvè mas, i té ka ouvè kous. É kòm, vwala, moun té konnèt li ka ouvè kous. É kòm i té ka ouvè kous, on jou, i fè on aksidan, i bouré avè loto a Jàn, on boug Gozyé. É i pèd janm a'y adan aksidan-lasa. É lè i pèd janm a'y, i déviré pétèt on mwa apré. É jistèman, Man Plokòs Stéphanie di mwen lè i rètouné, ében, i pa té pé kouri ankò dèyè mas-la, mé i wouvin avè motosiklèt a'y, avè siflèt a'y, avè drapo blé, blan, wouj la, é i mété'y ka ouvè mas. É sé konsa, Sen-Jan, tèlman moun té konnèt li, lè yo té vwè'y, yo té ka di, mi mas a Sen-Jan. Mé an pa té mas a Sen-Jan, sé té mas a Mokafa. Sé Mokafa ki té kréyé gwoup-la. Mé Mokafa, sé té on boug, misyé Gauthiero Gérard, ki kwafè lari Vatab, an ka salyé o pasaj, di kè i té ka maché avè dé pyé a'y, yonn a dwèt, yonn a gòch, é i té jigantèsk, i té gwo, i té gran, é moun té ka di Mokafa ka fè mas tout lanné-la. Mé menm di tan dè Mokafa, Mokafa té an rètrè, sé Konkon ki té chèf a mas-la. Konkon ki té chèf. Vwala, é Konkon té ka rété lari Larèn, Konkon sé té vwazen an mwen. É jòdi jou, si Konkon té la, i té kontan vwè ki an ka okipé dè zafè a mas-la. Sé konsidiré i pasé mwen lè rèlè. Vwala. Donk, alò, Konkon, sa bèl sa ou ka rakonté la, Konkon, Mokafa, dé Mokafa. Mé wi. Mokafa, sé Mokafa ki fè mas-la, é Konkon, ka i té ka fè ègzaktèman? Ében, Konkon té ka okipé dè tanbou, i té ka òkèstré tout zafè a mas-la, sé i té ka dirijé an kèlkèsòt mas-la, i té chèf a mas-la. É Stéphanie Plokòs di mwen sa osi. I té chèf a mas-la, é apré, mas-la pèd non a'y, kon yo té ka di'w, apré aksidan a Sen-Jan, é lè moun té ka vwè Sen-Jan, yo té ka di, mi mas a Sen-Jan. Yo potko menm tann tanbou-la, potko menm vwè sé mas-la. Dépi yo té vwè Sen-Jan, yo té ja kontan, é yo té ka di, mi mas a Sen-Jan. É Sen-Jan, sa i té bèl, sé ki i mété an wout on biten moun ka fè jòdi jou, lasékirité. Sé i té ka okipé dè sékirité a mas-la. Vwala. Dakò. Èskè, sa sé listwa, tou sa, sé on mas ki té ka pati on lè, é ni on lè pou i antré? Mas-la té ka pati lè maten, sétadi té ni on ti bann mas té ka pati lè maten, apré lanmès. Sé pou sa, onlo moun ka rakonté ki apré lanmès, yo té ka pati dèyè mas-la, é yo té ka rètouné trè ta lè swa. Ki fè an mandé on moun, mé ka zòt té ka manjé, ola zòt té ka alé? I di, mé manjé, ki manjé sa? Mé nou pa té bizwen sa. Mizik a mas-la té ka chayé nou. Dépi apré lanmès, nou té ka pati. Yo té klèjé, kon yo ka di an fann kè. Yo té ka dépozé soutàn a prèt-la, yo ka chapé dèyè mas-la. É lè ou gadé, yo té ka rantré tibren. Lè i té 6h30, 7h di swa. Mé tout lajouné, yo té dèyè mas-la. Mé mas-la té ka rantré a la baz. Ti mas maten-la, i té ka rantré a la baz pou gran mas-la té pati a 3h. Mé sé timoun-la ki té ka pati dèyè mas-la, dépi a légliz. Mé yo pa té ka rantré a kaz a yo pou otan, en. Yo té ka rété atann gran mas-la pati. É lè gran mas-la té pati a 3h, yo té ka rèpati dèyè gran mas-la. Vwala. Alò, ou ka vwè, sa sé vrèman on gran rèchèch, on gran travay. Sa pa té fasil dè fè rèchèch-lasa. Ében, rèchèch-lasa, an fè'y, kon an ka di'w, gras a témwanyaj a moun ki té pi ajé ki mwen, é ki sa fè yo plézi. Yo di mwen, a wè, pitit, fouté fè, sa ou ka fè la bèl, nou dèyè'w. É sa ka fè an di, o pasaj, ki moun ni tandans a di, a, Gwadloupéyen pa édé moun, Gwadloupéyen pa enmé sèsi, yo pa fè sèla, yo pa kontan lè moun ka... Fo pa di sa. An ka kwè ki tout pèp ni défo a yo, pétèt ni moun an Gwadloup ki ni ti défo a yo, sa nòmal. Mé sa an pé di, sé ki onlo Gwadloupéyen, yo ban mwen fòs-la. É an ka di yo mèsi. Sé a pa liv an mwen tousèl, non, sé liv a yo osi. Alò la, aprézan, ou devansé mwen, piskè an té kay mandé'w, èskè ou rankontré obstak ou difikilté pou té mèt foto-la é lé mo an plas? Sé foto-la, an té ni otorizasyon mwen té pé mété yo. An té ni otorizasyon a sé moun-la, mwen té pé mété sa yo ban mwen. É sa ki té bèl, sé kè sé moun-la palé pou mwen dé moman an kréyòl. É an chalviré sa yo ban mwen an kréyòl osi an fransé. Ni tradiksyon-la osi an fen a liv-la. Donk, yo ni maké a yo an kréyòl, sa an maké ba yo, sa an tann, é an ni chalviré-la osi, mo fwazé-la osi an fransé. Mé sa pa té tèlman difisil. Non. Ok, dakò. Byen. Pawòl-la tèlman bèl, é an ka konséyé zòt kanmenm kontinyé, kon di, pa péyé Damas, mé sa bèl pou nou pé konnèt istwa a Mas. Nou ka viré adan ti kaz atan, piskè télévizyon pa maché san piblisité, Man Birman. Nou ka kontinyé balansé mikwo nou, nou toujou avèk Man Birman, Jacqueline Setor, ki ka palé nou dè Mas a Sen-Jan. Donk, nou a liv-la, en. É la, ola yo ka twouvé liv-la, Man Birman? Ében, ou ka twouvé liv-la an libréri, pa ni pwoblèm. Épi, les éditions Nestor osi, a Gourbeyre, ka vann liv-la. Dakò. Alò, lè ou gadé liv-lasa, ou ka di konmkwa kè i ka fè pati sosyolojik, istorik, fonksyònman a lé katyé. Èskè ou ka twouvé santiman dantrèd ou lé moun ka vin fè kannaval-la, pa ègzanp, kòm défoulman? Ében, ou sav, moun ki ka vin fè kannaval kon défoulman, sé ki yo poko konprann sa sa yé, ki pwotéjé patrimwàn kiltirèl a péyi-la. Dayè, an ka pwofité, mwen pé di woulo bravo pou sursaut-la an santi la, a kaz a sé kannavalyé-la jédi, davwa yo, adan on liv an maké asi Mas an nou, groupe de carnaval de Chauvel, an té mété on réflèksyon asi mi-karèm, an té ka di, faut-il laisser mourir notre mi-carême ? É an ka kwè ni onlo moun ni dèt li réflèksyon-lasa, é ni onlo gwoup ki réyaji, woulo bravo ba yo, davwa jédi nou té nonbré an lari-la, é nou santi kè nou té ka fè on travay pou kilti-la. Bon, ni moun ki poko konprann kè sé on travay, mé ni onlo ki ja konprann sa. É sitou adan sé gwoup a po-la, ni on travay rèd ka fèt, notaman pou édé sé ti jenn-la ki an bò chimen-la é ki mérité yo tann yo lanmen, ralé yo tibwen akoté, tiré yo an dalo-la. Ében, adan lé gwoup a kannaval a po, travay-lasa ka fèt. Yo ka fè yo fè onlo biten èvè men a yo, yo ka patisipé onlo biten èvè plizyè jénérasyon konfondi, é ou ka twouvé papa, granpè, pitit, pitit a pitit ansanm, ka fè onlo biten ansanm. É an ka kwè kè dè koté-lasa, woulo bravo pou gwoup a po. Sé gwoup a po-la, yo ni on travay yo ka fè, on travay sosyétal. É yo ka fè dòt biten ankò, kontèl fè dòt biten ki kannaval. Pas tout lanné-la, kon pa ègzanp Mas an nou, Mas an nou ka travay 100 jwiyé. Mas an nou ni atélyé kouti, latilyé dansé kadri, dansé gwoka, latilyé fè téyat, poézi, épi palé maké kréyòl. Alò, an ka salyé Tètè, Esther, ki sé on fanm doubout é ki ka okipé dè latilyé-lasa. Mé ni onlo biten sèten gwoup ka fè, é an pé di woulo bravo ba yo. An menm tan, Man Birman, nou pa dòmi, en. Fòk ou fè dé travay la, travay a Mas an nou, travay a liv-la. Mé ou sav, sa toutafè nòmal ki an palé ki gwoup kannaval-la, adan la, davwa sé 10yèm lanné a yo, lanné-lasa. Lanné-la, sé lanné a anivèsè a yo. É nou ja fè onlo biten an avan. É liv-la an fè la, jistèman, sé té pou 10yèm anivèsè a yo, fò té maké lè kou. É jan pou té pé maké lè kou, sé té maké on biten ki ka rété. Ok. Alò, ki akèy ou rèsèvwa adan piblik-la pou liv-lasa? Ou ka palé liv a Mas an nou? Mas a Sen-Jan. Ében, moun ka di mwen, a pa on liv a kannaval. Tout lanné-la, moun ka mandé mwen liv-lasa, yo ka di mwen, yo bizwen liv-la, fò yo tini. Davwa sé on réédisyon, en, tala. Prèmyé liv-la, i té mwen konplè. Dézyèm-la, moun réyaji, moun di mwen, wè, mé ou pa té konnèt tèl biten, ban ba'w sa. É lè moun ban mwen dòt biten, ajouté dòt biten adan, é fò mwen di o pasaj, ki CD-la ki akonpanyé liv-la. Mé sé on CD an fè, pas an sonjé lé malvwayan. Lé malvwayan, moun, épi moun osi ki pa konnèt li, davwa adan péyi-la sé on réyalité. Tini moun ki ilétré. É ni moun osi ki ni on movèz vi, yo pa anvi li. Lé manmi ki pa anvi pran linèt a yo. Ében, tout sé moun-lasa an sonjé yo, sé pou yo an fè CD-la. É lè ou vwè yo ka kouté CD-la, yo ka tann vwa mwen, an ka li sèten pasaj ba yo, épi yo ni mizik-la dèyè. Mé mizik-la, sé mizik a Mas an nou. Gwoup-la an té ka palé toutalè-la, Mas an nou, sé mizisyen a Mas an nou ki fè mizik-la osi. Donk, an pé pa pa palé dè yo, é foto a yo osi adan liv-la, Mas a Sen-Jan. É donk, tout lanné-la, Mas a Sen-Jan, sé on liv d'histoire, on liv de société. Donk, an pran plizyè kaskèt. An fè istoryèn, an fè pwofésè de lettres, paskè an maké an fransé, mé an maké osi an kréyòl. Davwa mwen abilité osi a bay kou an kréyòl. Épi, an mété istwa, an mété sosyoloji, an mété ètnoloji, an mété enpé tou adan liv-lasa. Liv-lasa, sé vrèman nanm a Lagwadloup. Sa té nésésè dè fè'y jan i yé la. Épi, tini on kolèksyon foto an tan lontan, foto ki ou pé twouvé dòt koté. Épi tin foto a jòdijou osi. Davwa fò té fè on klendèy osi a gwoup a mas jòdijou, mé osi a gwoup a kannaval a Kès Klè jòdijou. Davwa kon an té ka di, mwen, menm si an ka fè ladiférans ant mas, moun a mas é moun a gwoup a Kès Klè, pou mwen, sé menm travay-la nou ka fè, sé vansé nou ka vansé, é sé pou Lagwadloup nou ka travay. Sé vré sa, pawòl-la bèl. Èskè mésaj-la byen pasé? Èskè yo konprann? An ka kwè mésaj-la byen pasé. Épi lè nou ka vwè ki moun ka kontinyé adan menm larèl ki mas a Sen-Jan té ka fè, notaman Ay pran ben démaré la an débi d'ané, yo té ka ay le 31 désanm a minui, en. Mé nou, nou ka fè'y le 1é janvyé, ni dòt gwoup ki pran le relais. Mé ben démaré la, sa vé di tou senpleman, ou kay koumansé on lanné, mé fò'w jété dèyè do a'w tou sa ki té négatif, tou sa ki té mové an lanné-la, tou sa ki halé'w vers le fond. Paskè monté ou bizwen monté, alé ou bizwen alé douvan. É donk fò'w lavé'w dé blésir, dé zonn négativ, épi sé an lanmè-la. Dlo lanmè, sé on biten ki fòmidab. Sé an lanmè-la ou ka santi rèsousman-lasa, rènésans-lasa. Épi zafè a kè a mori la, épi boukè a épis-la, kè ou ka vòltijé dèyè do a'w. An pé pa èspliké ègzaktèman poukisa yo té ka fè sa dan mas a Sen-Jan, mé lè yo té ka fè'y, sa té ni on sans. É sé pou sa an ka di tou sa lézansyen lésé ban nou, fò pa nou di nou pa fè sa ankò, sa dépasé. Pas tini aprann a lésé adan. É ni onlo biten fò rèspèkté. É ni onlo biten nou pa ka rèspèkté ankò, é sé domaj. Andidan la, piskè ni, an sav kè ou fè on mizik osi, piskè nou ké twouvé adan liv-la, on CD, pou moun kon sòti byen èspliké, moun ki pétèt vé pa li. Ni dé chanson ki maké, paskè nou palé dè Tirèn, paskè yo ka palé istwa a Tirèn menm adan chanson-lasa. Èspliké nou sa. Mé Tirèn, sé té on boug enkontounab. I té avan adan mas a Mokafa déja. Épi apré, i arété jwé tanbou é i pran on fwèt a omwen 7 mèt. É i té ka fè moun rèmaké prézans a'y. A pa té kon jòdijou, ni on santèn, 200 fwèt a'w douvan. Sa pa té nésésè. Tirèn té ni on sèl fwèt. Fwèt a'y té trè long, é lè i té tayé sa an lari-la, moun té sav sé i té ka rivé. É i té ka pòté anlè do a'y sak a lajan-la. Tirèn sé té on pèsonaj enkontounab, é lè ou vwè i mayé avè Louiza, ki té ansyèn bèlfi a Konkon, ében, i vini rantré an fanmi-la pou dè bon. É a moman-lasa, Tirèn, yo té tèlman enmé'y, sé té on boug entèg, on boug janti, byen édiké, rèspèktyé anvè lé jan, anvè lé fanm, et cetera. Tout timoun katyé-la té konnèt li. Mé Tirèn té ni on pwoblèm dè santé a on sèten moman. É il se trouve que névé a'y té ka rakonté mwen sa ankò. Tirèn rantré lopital on jou, davwa i té ni sa yo té ka kriyé a lépòk on lèni. É sa té enpé kouran a lépòk, en, paskè ni dé pwoblèm dijyèn, dé pwoblèm médiko kè moun pa té pé jéré, é médsen dwèt potoko twouvé non plis ka pou té pé fè, pou té pé édé sèten moun. Donk, i rantré lopital pou yo té pé fè'y, an ka kwè, on entèvansyon. Lè Tirèn déviré, sé moun a mas-la, yo anni fout on chanson atè anlè do a maléré-la. Tirèn, ola ou kalé, mwen kay a lopital, ka ki rivé'w konsa, maladi-la pran mwen. É yo té ba'y on non osi, yo té ka kriyé'y Tirèn Kòkòt an lò. Mé sé boug a mas-la menm ki fè chanté-la. Kon yo té pé fè nenpòt ki chanté a nenpòt ki moman, en. Kon yo ka di'w sé té bèlè. Yo ka anni fè on chanté la ba'w, a la pawòl, a la va-vit. É lè ou gadé, yo ka sòti an lari-la, yo ka chanté'y. Lè dimanch dapré, pèp-la menm adan chanté-la ka répété chanté-la ba'w, yo ka pran'y. É sé konsa yo té ni osi 32 kou razwa ka Marcel. Marcel, sé té on boug ki té ni on kaz, on maison de passe, asi boulva-la, koté kaz a Alfred Labas, jistèman. É a kaz a Marcel, té ni onlo zafè té ka fèt. Moun a kravat menm té ka yé la. É i parèt kè, selon les dires de Gérard Gauthiero, té ni jis dé klwazon an karton. Jenn té ka twouvé la, moun a kravat té ka twouvé la, é sé té anki klwazon an karton-la té ka séparé lé chanm. É té ni on jou, té ni on pwoblèm a kout razwa, é yo ajouté, fanm ka kouri toutouni a ka Marcel, é pèp-la té ranmasé biten-la, 32 kou razwa a ka Marcel. Vwala. A wè, sé bon, sé byen dè èspliké sa, piskè mwen, an fè alizyon a Grendé. Konprann, sé té sa. Mé ou sav, Grendé-la osi, i té ka woulé osi si laplas Laviktwa, asi boulva. É dé moman, Kout razwa, sé té osi akòz dè grenndé, oubyen akòz dè i ka é i pa ka. Sé té on jé ankò. É té pé ni kout razwa pou tout kalité sitiyasyon. Mé a lépòk, pa té ni fizi. Sé té pwen, moun té ka goumen avèk kout pwen, oubyen avèk kout kouto, oubyen kout razwa. É a pa té oblijé kè moun té méchan é kè moun té ka an voulwa yonn ou lòt. Sé té kout san. Donk, chak chanson, sé té on istwa. Tèlkè bèf-la, manman, woy, manman bèf-la mové. A bon, la sé on dòt zafè ankò. Manman bèf-la mové, sa vin di fèt kè té tini labatwa Lapwent, apa asi Dino. Alò, Dino, sé ègzaktèman la ki tini parkou spòtif la, Marlène Kangio. É labatwa-la té a lantré-la. É apré, sé té lanmè ki té tini, épi marékaj. Donk, Lorisis menm pa té ka ankò ègzisté. Lorisis sòti an tè dan lé zanné 60. É donk, bèf té ka, lè yo té blésé yo pou pé tjwé yo, bèf té ka chapé dé moman. É bèf té ka sèmé latèrè Lapwent. É bèf té ka fè moun dòmi déwò, dòmi an lèskalyé, dòmi an koulwa a kaz. É sa rivé plizyè fwa, on jou, on bèf jous rantré a Carnot, ansyen kolèj, lisé Carnot. É donk, zafè a manman bèf-la mové la, sa vin dè sa. Fò pa oubliyé ki moun a Masa Senjan, sé té gason bouché. Donk, sé té inivè a yo. Sé té vi a yo. Tjwé bèf, pran nè a bèf pou pé fè fwèt, pran kòn a bèf pou pé fè sòti an fèy a bannann èvè kòn. É donk, lè ou wè bèf té chapé, yo té okouran fòséman. É chanté-la, sa pati konsa. Dakò. Alò nou, an pa sav si, piskè an pa ay tout, tout, tout o fon, on moman, paskè an ni okazyon dè vwè on boug yo ka kriyé, pétèt Maurice pé di nou sa, Loulou Diven. Ében, Loulou Diven, an vi an mwen, lè an té piti, an ka sonjé Loulou Diven, sé té on gason bouché. I té piti dè tay, i té klè, mé i té ni on koté a figi a'y ki té ni on tach woujat. Donk, yo té ka kriyé'y Loulou Diven. I té ni dòt non ankò, Loulou Lafas Wouj osi. É vrè non a'y adan liv-la. Pas adan liv-la, ni on lis dè non, en, an résèpsyoné on pakèt a non, en. Té ni non an té ka sonjé, é té ni non osi dòt moun ban mwen. É Loulou Diven, ében, sé té on boug, jistèman, ki té adan mas-la, té ka jwé tanbou, é sé té on gason bouché. É i rèsté an mémwa a moun davwa i té ni, jistèman, tach wouj-lasa, anlè on koté a figi a'y. Ou té vwè Gérard Gottéro, sé on moniman enpòtan adan Masa Senjan? Mé i se twouv kè Gérard Gottéro sé moun Bastè, mé Gérard Gottéro rivé Lapwent, i té ni 10 a 12 an, é i té pitit adoptif a Stéphane Benoît. É Stéphane Benoît ki té ka fè mizik an katyé-la. Davwa an ka di sa toultan, an ka wi répété'y ankò anlè télévizyon a Ti Malon, lari Larenn, ri Alexandre Isaac. Mé lari-lasa, sé té on lari, sé té on zafè, o. Davwa té ni plen mizisyen adan katyé-lasa. É an ka di sa toultan, Gérard, pa Gérard, Georges Brédan maké la rue des champions, mé lari Larenn sé lari dé mizisyen, en. É Stéphane Benoît té adan lari-lasa, é donk an té ka di sé té papa adoptif a Gérard Gottéro. É Gérard Gottéro, lè i rivé, lari Vatab pa té on lari bitimé kon zò ka vwè jòdi jou avè goudwon. Sé té on lari, té ni twa kannal té ka travèsé adan. É twa kannal-la té ka bout èvè lanmè-la. Jistèman, i té ka bout èvè lanmè-la, koté sit kon nou yé la la, anlè sit a Darboussier, en. É lari Vatab menm, sa pa té on lari. Sé té kannal Vatab yo té ka kriyé. É donk, sa té ka désann jous an lanmè-la. É Gérard Gottéro rakonté mwen istwa a lari-la. É rakonté mwen osi istwa a onlo moun adan katyé-la ki té ka fè mas. É i vin enkontounab davwa i vini osi an sèten moman prézidan a kannaval Lapwent. Sé té dènyé prézidan a Office du Carnaval Pwent 3, avan GDCF té pran plas. É lè GDCF vini, GDCF chalviré biten-la, i òganizé biten-la on dòt jan ankò. É yo pozé on moun on kèsyon avan-yè, an palan dè GDCF. Yo mandé'y pouki biten moun ka abiyé an wouj é nwa an Granntè pou mi-karèm, é an vwè moun-la té mélé, i pa té pé réponn, mé mwen an pa té pé aplé anlè kannal-la, la i té yé la, anlè radyo-la, mé mwen an ka bay répons-la jòdi jou. Sé GDCF ki di non, nou pa fè mi-karèm an nwè é blan, menm jan nou ka fè mèkrèdi dé sann an nwè é blan, nou ka mété mi-karèm an wouj é nwè, davwa fo montré kè kannaval-la, i pa mò. Vaval ka rènèt dè sann a'y kon le phénix. É wouj-la, sé le rouge de la victoire. Nwè-la, sé la couleur du deuil, mé wouj-la, sé le rouge de la victoire. É sé GDCF ki mété jistèman lanmòd zafè a wouj é nwè-la. Donk, Mi kanmenm, sa ka ègzisté ki inikman an Gwadloup. Ében, Lagwadloup, jistèman, sé la ki ni mi-karèm. Matinik pa ni sa. É yo pa fè sa an Giyàn non plis. An pa konnèt sa pon koté dan Lakarayib. É an pa sa poukwa. Sèlman, kalandriyé-la, pa nou ki fè'y. Sé on kalandriyé ki fèt an Frans. Sé Fransé ki té désidé kè ni mi-karèm. É an kontan, nou ka mentyenn lapozisyon é nou ka gadé latradisyon. É ankò, woulo bravo pou tout sé gwoup-la ki a Zabim, Lapwent, Bastè, ki montré ki a pa jou-lasa pou nou ay a laplaj, a pa jou-lasa pou nou fè déjeuner champêtre. Fò nou montré ki sé an lari-la sa ka bay, an lari-la sa ka fèt. Davwa souvan nou pa fè atansyon, nou pa fè atansyon, mé Léta ké pran li, jou-lasa, kon yo bizwen pran onlo dòt jou. Sé sa ki ké rivé nou. Sa nou ka pozé'w la, piskè ou bay kèsyon-la talè-la, mé répons-la, té ka tann li, faut-il laisser mourir notre mi-carême ? Alò, répons-la. Ében, répons-la, i la. Pa lésé mi-karèm lanmò. Si nou kontinyé ay a laplaj jou-lasa, oubyen rété an lokal an nou, dayè, mas pa fèt pou rété an lokal, mas fèt pou déboulé an lari. Ében, souvan nou pa pran mi-karèm-la, ében, Léta ké pran'y an men an nou. Fò nou montré ki sé tan nou. Nou ka gadé'y, davwa nou toujou fè'y. É légliz menm pé pa di ayen dè négatif konsènan mi-karèm. Pas mi-karèm, jistèman, avan légliz té ka rèkonnèt li. Jòdi jou, pétèt tin moun ki on ti jan fwèt anvè mi-karèm. Mé fò pa fwèt anvè sa ki tan nou. Vwala, nou au milieu des 40 jours de carême, é sé on sèl jou yo ka pèmèt moun ay an lari-la, manjé otrèman. É si nou ka byen vwè, entèlèktyèlman palan, sa ni on sans. Lè ou gadé on tablo de Peter Bruegel le Vieux, pas té ni Peter Bruegel le Jeune, ében, ou ka vwè ki mi-karèm, sé sa. Combat de carnaval et carême. É ou ka vwè d'on koté, combat des gras et des maigres. Gra, sa pa vlé di moun ki gwo, yo ka montré moun ki gwo, mé sé pou montré moun ki ka manjé byen. Sa moun ka manjé, les jours de chair. É mèg, ében, les jours où nou ka fè respect du carême. Mé a pa on jou mi-karèm-la ki ka anpéché pèp Gwadloup rèspèkté karèm a'y. Nou ka rèsté toujou asi mas a po, mas a lari-la. Alò, èspliké nou, chak moun ka bay vèsyon a yo, ka bay istwa a yo konsènan lé pòz ki ka fèt a Fon-Lojé. Ében, bèl kèsyon. Ni onlo gwoup a mas ki ka fè pòz a Fon-Lojé, mé yo pa menm sav poukwa yo kay la. Yo kay la davwa mas a Sen-Jan té ka pasé la. Ében, lè an fè wouchach, an rann mwen kont ki mas a Sen-Jan té ka pasé la, davwa yo dèt té sav ki té ni on rèlasyon èvè tanbou a Fon-Lojé. Mé kòm sé moun-la ja pati, an pa réyisi a pozé yo kèsyon-la, an pa sav. Mé an fè wouchach an mwen. É an vin twouvé ki dépi an tan a Louis XVI, sa ka rèmonté dépi trè, trè, trè lontan, Fon-Lojé i pa té on fon kon yo ka di jòdi jou, sé on lari, ni kaz, ni kolin, pa té ni sa. Sé té on fon, on collecteur d'eau pluviale à l'époque. É sé tout sé mòn-la ki alantou-la, mòn a Lopital, mòn Lalòj, mòn Masabyèl, ki lè dlo a yo té ka koulé an tan lapli, dlo-la té ka désann la. É Gérard Gottiérot té ka di mwen ki moun té ka rivé la an bato. É an twouvé, adan wouchach an mwen, ki té tini marékaj la. Sé té fen fon bwa. Pa té ni kaz la, pa té ni pon moun ka rété la. Nèg té kay kaché la pou pé pwotéjé tanbou a yo. Sétadi yo té kay jwé tanbou-la. Mé a lépòk, tanbou té entèdi. Le Code noir té ka di'w byen kè moun pa té ni a jwé tanbou. Moun té pini lè yo té ka jwé tanbou. É sa ou pé rètyenn, sé ki moun té kay kaché la pou jwé tanbou. É tanbou-la kontinyé gras a sé moun-lasa. É on jou, on boug yo ka kriyé Félix de la Ribaudière, ki té on maren, misyé ka rakonté ki i ay sou la Gran Plas, donk l'actuelle place de la Victoire, ki a lépòk pa té kon menm place de la Victoire. Misyé ka rakonté ki i rivé asi place de la Victoire é i vwè twa moun pann ka déséché la. É i di, mé pou ki biten yo pann sé moun-la? Pou ki biten sé moun-la mò, yo lésé kò a yo la? É yo èspliké'y ki sé moun-lasa, yo té pasé outre. Yo pa té rèspèkté entèdiksyon dè jwé tanbou, yo té ay jwé tanbou a Fon-Lojé, é yo ka di au bout de la rue de la Reine. Lari Larenn, lari Èk-Sen-Izak té ja ka ègzisté. Mé lari Dofin, ri Victor Hugo pa dèyè la, sé té on kannal a dlo ki té ka mennen moun Fon-Lojié an bato. É donk, Fon-Lojié menm pa té kon ka bout èvè lari Larenn. Lari Larenn té ka arété. É o bout, sé té bwa, sé té dlo, sé té marékaj. É sé pou sa yo di Félix de la Ribaudière, au bout de la rue de la Reine. Donk, lari Alexandre-Isaac. É yo èspliké ki sé moun-la pa té ni dwa jwé tanbou. É kòm yo dézobéyi, donk yo pini yo pou sa sèvi dègzanp, é yo pann kò a yo la, é yo lésé kò-la ka déséché la, pou moun té pé vwè sa i rivé yo. Vwala. Woulé, woulé a zòt, chèpangan zòt, bon, wouyé mwen, chèpangan zòt krazé mwen, sé èsplikasyon a sa. Ében, chanté-lasa, an ka sonjé, an tann Konkon ka chanté'y, an té tou piti, é i té ka ajouté, panga zòt krazé mwen chè, panga zòt krazé mwen kon zòt krazé lakonpanyi, kon zòt krazé lajandarmri, etsétéra. Mé sé té tou jis pou pé montré ki woulé a pa té sèlman woulé an loto, en. Sé té pòté mannèv a zòt, fè zafè a zòt, fè sa zòt vlé, fè kout kòlè a zòt si zòt vlé, mé tanpri souplé, an pa adan, pa krazé mwen. É donk, sé té on chanté ki té pé apliké a nenpòt ki sitiyasyon. Ki pou moun ki té kòlè, pas yo an travay a yo, pétèt yo té fè yo on kras, ki pou moun ki adan katyé-la, yo té an afè yonn èvè lòt, menm si yo té jiré jòdijou, mé lèlandèmen, sé moun-la té ka byen, davwa an lakou, sé té fanmi. Mé sé té osi pou, kèlanswa lasitiyasyon, en, kèlkèswa sa i té fèt, pa krazé mwen, fè atansyon an mwen, pran pokosyon an mwen, davwa an pa adan bab-la, an pa adan zafè-la, an pa adan pwoblèm-la. É sé on chanté ki fè chimen a'y, é jòdijou, yo pé chanté sa, menm lè ni grèv. Vwala. Alò, tit dè chanson, é an ka vwè kè sa jan disparèt, ou pa menm tann gwoup a po ka jwé sa ankò. Nou ni Milatrès pa blan, anfen, si sé pou sité Solèy ké kouché, jou ké ouvè, mé sé onlo bèl mòso, chanson ékri pa vou. Ében, an twouvé 28 chanté ki té ka apatyenn a lépòk a Masasen Jan. É tin chanté, figiré'w, moun pa chanté ankò. É Pierrot Normand, k'an ka salyé o pasaj, kòm Pierrot sé té vwazen an mwen lakou d'Alexis, é sé timoun ki élèv an men a Konkon, chèf a mas-la, ében, dé moman, i ka lansé ti chanté-la, é moun ka di, o, o, an pa té konnèt chanté-lasa, mé i bèl, en. É pa ni lontan, i lansé jistèman on chanté, é moun twouvé i té bèl toubònman. É i ka voyé konsa dé ti chanté dè tanzantan. Vwala, i ka lagé dé ou twa. Jacqueline Piment, an kontan, piskè an ka di'w si sé mwen fin palé, nou ké ni tèlman biten a di, vou tousèlman, tousèl ou menm ké fè rété tout lannuit pou palé dè sa, paskè ou ka vwè, ou ka viv li, é sa bèl. Liv-lasa, nou ka pousé moun dè kontinyé li, pa rété, é sa fè konésans pou menm timoun ki pa té konnèt jòdijou, é menm granmoun osi. Alò, nou ka raplé kijan nou pé rantré an lyannaj avè'w, épi an menm tan pou liv-la. Ében, mwen, dèpi on moun bouzwen rantré an lyannaj avè mwen, kon an ka di, staff an mwen, sé Maurice Nourel. Yo ka anni di Maurice, an bizwen rantré an rélasyon, an lyézon, an lyannaj èvè Man Birman. Oben ankò, zò ka pasé pa les éditions Nestor, pa ni pwoblèm, en, yo ka jwenn mwen a tou moman. Épi, anplis di sa, ni onlo moun Lapwent ki sav kijan pou yo jwenn mwen, davwa mwen an lisé Bainbridge. É dépi yo vin an lisé-la, yo mandé ba Man Birman, pa ni pon pwoblèm, yo ka vin chèché mwen ba yo osi. Pandan sa, ou pa an lari-la, non? A, pa ni biwo an lari-la, kon boug an mwen la, Lali Kibè. Mé an ni plizyè kaskèt. Davwa kon an ka di, an pwofésè fransé, an ka fè kréyòl osi, an ka fè moun maké palé kréyòl, mé an ka dansé gwoka avè Lakadémi di Ka, an ka fè mas avè Mas an nou, an ka maké liv, an ja fè on tèz dè doktora, tèz-lasa i a linivèsité Gwadloup, an ka travay avè jènès ki an lisé, ki a linivèsité. Anfèt, an sé on èspès dè entènasyonal, é tou sa an ka fè, kon an ka di, sé pou pèp-la vansé, pou kilti-la vansé, é onlo moun ki ka vin vè mwen ka étonné dè vwè lè yo ka mandé mwen, ès ou pé entèvini pou nou, pou fè on konférans, pou fè sesi, pou fè sela. Yo étonné dè vwè k'an pa mandé lajan. Mé sa pa entérésé mwen, zafè lajan-la. É menm lè an ka maké sé liv-la, a pa pou di ou ka vin rich lè ou ka maké liv. ou pa fè lajan. Sé éditè, librè, moun ki adan le professionnalisme du livre ki ka vansé akoté a'w, ki pé di yo ka sòti yo dafè. Mé vou menm, sa ou ka fè, ou ka fè'y pou lakilti vansé. 30 lanné d'egzistans, é sé asi sa nou ké fèmé pòt a émisyon-la, Kanal 10. Sa ka di'w on biten? Mwen, lè an vwè Kanal 10 rivé adan péyizaj gwadloupéyen, an di, a, mi on télévizyon ki fèt pou nou. An ka sonjé o débi, sa ka fè an ri, jan an kay di sa la, sé imaj-la, yo té ka chalviré, yo té ka dansé, yo té ka pòté mannèv a yo. É nou ka rann nou kont ki dépi, sa pa fèt ankò, imaj a Kanal 10 enpékab. É sa an ka aprésyé avè Kanal 10, sé ki yo ka pran on émisyon ba'w, dépi an tèt a'y jous an zong a pyé a'y, yo pa lagé'y, yo ka ba'w tout. Sé tout ou rien avè Kanal 10. Épi kèlkèswa sé moun-la ki ka fè émisyon-la, sé dé moun ki konnèt travay a yo. O nivo di pwofésyonalizm, yo bon. Épi yo sav osi kijan pou ajansé biten-la, pou rann sa pi cho, pou mété sa a nivo a pèp-la. É pa ni on moun ki pé di an Gwadloup, an pa konprann ka yo té ka di an si Kanal 10. An pa konprann ka yo té vlé di la. Manti a mantè, pon disou pa pèd. Kanal 10, kon yo ka di, sé télé an nou tout. É lè yo ka travay, sé pou pèp-la yo ka travay. Kontinyé vansé konsa, woulo bravo, é an ka voyé on kout chapo pou fi a Rodriguez ki ka kontinyé travay-la. É Rodriguez fè on bèl travay menm. A pa té on Gwadloupéyen, mé boug-la sé té Gwadloupéyen dan lam. Byen, ében, nou fin avè, pou le moman, piskè nou gen lokazyon de rèvwè ankò, piskè kon di, ce n'est qu'une étape, piskè ou ka santi madanm-la kiltivé, ou ka santi kè i konnèt sa i ka di, kè i konnèt istwa a'y. Mé kòm fò nou rann lantèn, yo di tout biten ka koumansé, mé fò i fin osi. Les Nouvellistes ja an plas pou bay nouvèl a sa ka pasé andidan é andéyò. Kontan mwen ka kontinyé balansé mikwo mwen an lari-la, paskè an ka répété, an ké las répété, kè an pé las répété kè sé an lari-la pèmanans-la yé. An ka alé, an ka lésé zòt, é an ka di sonjé liv-lasa, paskè a pa ni jòdi ban mwen, mé yo di chak biten ni tan a yo, é vwè nou rankontré nou, é nou palé an laj é an gran konsènan liv a Manbiman ki ka palé dè Masa Sen-Jan. Pasé on bon fen swaré, zòt ki la, si zòt a tab, bon apéti, pa mòdé bout a dwèt a zòt, é an ka di zòt, si zòt ka woulé, woulé a dé chif. Kenbé fò, é a dèmen si ayen pa rivé.